complete on toute la cabine, y compris par les toilettes et les offices. Your safety is our top priority. Please take a moment to watch your safety procedures video. At this time, headsets connected to portable electronic device must be removed. Please note that exit signs on this aircraft are identified by a green symbol. The arrows indicate the direction to follow towards the exit. If you need additional information, please refer to safety features card located in the seat pocket or magazine rack. Votre sécurité est notre priorité. Veuillez prendre le temps de regarder notre vidéo sur manuel de sécurité. Les écouteurs branches par électronique portatif doivent être retirés. Veuillez noter que les scènes de sortie comportent une symbole verte. Les flèches indiquent la direction suivre pour se rendre ici. Pour plus d'informations, vous pouvez consulter la carte de mesure de sécurité dans la poche de votre siège ou dans le porte-prévu. Merci.